Soe teuingat geuh sahabat, sang klo ureuëng nyang bak binéh kulah nyan ka dua göt Abi Saleuem hana geudeungoe, hana geupeureumeun, hana meugeuseuôt pih. Bah ci lôn bi sigoe teuk nyang göt raya. Mudah-mudahan deuh geudeungoe. Geubi teuk saleuem nyang keu lhée oleh sahabat deungon su nyang göt raya mak, "Assalamualaikum." Hana cit geudeungoe, rupanya hana geupeureumeun, hana geuseuôt lé ureuëng nyang dong bak binéh kulah. Beungéh sahabat geujak dua boh langkah, tré geutampa. Masék ulée ureuëng nyang dong bak binéh kulah. Pakriban han tatampa mak, ka duek ka lhée göt Abi Saleuem meusigoe hana geuseuôt, huköm bi saleuem sunat, huköm jaweueb saleuem wajéb. Masék ulée manusia nyang dong bak kulah. Teukeujot geukheun, "Jéh, kok droeneuh neutampa lôn? Emang jih putra salah lôn?" Geuseuôt sahabat, "Hana mupeue-peue salah lôn. Lhée goe ka lôn bi saleuem meusigoe hana neuseuôt, pakriban han tatampa roh?" Geuseuôt lé ureuëng nyang dong bak kulah, "Hai, emangnya droeneuh soe ilée kok beurani-beuraninya nak tampa lôn? Boh bék ilée, meuka neutampa-tampa laju, neutusoe lôn nyoe soe?" Geuseuôt lé sahabat, "Hana, hana lôn tusoe, soe teuma droeneuh?" Geujaweueb lé ureuëng nyang dong bak kulah, "Memang neukalon lôn layaknya lagée manusia biasa. Na dua neuk aneuk mata, na boh idong, na bah, na gaki, na jaroe, layaknya manusia biasa. Tapi hakikatnya, lôn kon manusia, lôn meurupakan golongan bansa jin nyang menjelma sebagai manusia." Rupanya mak, rupanya ayah, nyang hana jaweueb saleuem bak kulah bunoe kon manusia, peue cit teungku? Jin. Lôn nak bi saleuem sigoe teuk nyang göt raya. Lôn nak kalon di gampông Aluit nyoe ék na le jin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan kalon trok bak aneuk jin ka iseuôt. Buka, mak, buka. Alhamdulillah. Alhamdulillahil Jabbaril Qahhar. Al-Azizil Ghaffar. Al-Khaliqil Jannati wan Nar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinin nabiyil mukhtar wa ala alihi wa sahbihil athhar. Amma ba'du, faqala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, fahuwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikanlah perkumpulan kami pada malam ini sebagai perkumpulan yang mendapatkan rahmat-Mu, ya Allah. Sebagaimana kami berkumpul pada malam ini, kumpulkanlah kami kelak dalam syurga-Mu bersama junjungan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Selaku langkah yang pertama, mari mi dan ayah tabasahi bibir manis geutanyoe deungon tapujoe Po teu Allah. Allah, meurupakan sidroe Tuhan nyang peugét alam bansigom donya, nyang peugét jin ka deungon insan mula phon Adam dan Siti Hawa. Allah pula mak nyang telah menciptakan manusia deungon beuntuk nyang sangat indah. Beurbagai macam nikmat neuberikan oleh Allah keupada geutanyoe, Teungku. Salah saboh nikmat nyang diberikan oleh Allah, itulah dua neuk aneuëk mata nyang hana soe ék kira cukôp rayeuk makna. Tuhan bi mata putéh ka deungon hitam mak. Watée tapandang, masya Allah, indah sang beurkaca-kaca. Watée takalon jiôh, seumeulôh ban trang, meunyoe beurdekatan cit indah tarasa. Keumudian Tuhan bi hidong u miyueb meulubang, óh ujeuen pirang han jeuet keutima, di dalam hidong teurasa harom beubewan, wangi disinan tatuoh rasa. Bila seuandainya idong nyoe hana neuciptakan oleh Allah mak, nyan sunggoh lé geutanyoe manusia watée su geuntot biasa-biasa saja. Hai hana idong, hana ngon tacô. Itôh geuntot lé ngon di sampéng, su geuntot. Hana idong, hana ngon tacô, tapi bila seuandai jih na idong, watée itôh geuntot lé ngon tu, ah, wangi, masya Allah, luar biasa. Pantas dan wajarnya oleh kita hamba mensyukuri akan nikmat idong yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tatreun lom keunoe miyueb mak. Tuhan bi babah geutamah ka deungon lidah supaya mangat indah jeuet tapeugah haba. Tuhan bi punyueng ruhueng keudeh u dalam. Ka sinan deuh tadeungoe nyata, ôn punyueng leumiek, leumoh han ceukang, watée taéh malam han runyoh ngon tika. Tatreun lom u miyueb Tuhan bi jaroe ka deungon gaki, ngon mita raseuki puwoe beulanja, geuyue puwoe ata nyang gét-gét mak meutuwah, geuyue puwoe ata nyang gét-gét ayah meutuwah, han geubi seupôt ata-ata riba. Nyan mandum-mandum nyan meurupakan nikmat nyang mantong neukeubah oleh Allah nibak geutanyoe hamba. Bila seuandainya nikmat nyan tatuoh peutimang, Teungku, insya Allah geutanyoe akan seunang keulak bak saboh masa. Namun seubaliknya, keutika nikmat teuseubut hana tatuoh peulaku mak, preh keulak apui hu dipajoh gata, yakni apui neuraka, ya Allah. Na'udzubillahi min dzalik wa na'udzubillahi minha. Maka hadirin ureuëng syik lôn, aduen lôn, adoe lôn, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah, pandai-pandailah di dalam mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbagai macam nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada geutanyoe manusia. Allah mak ka geuciptakan beuntuk geutanyoe manusia deungon beuntuk nyang sangat indah. Allah telah menciptakan beuntuk geutanyoe manusia deungon beuntuk nyang sangat sempurna. Bila dibandingkan deungon makhluk laén, manusialah nyang meurupakan makhluk nyang paleng indah. Manusialah nyang meurupakan makhluk nyang paleng sempurna. Para malaikat meurupakan makhluk Allah mak, akan tetapi malaikat tersebut tidak tergolong ke dalam makhluk yang terindah dan tidak tergolong ke dalam makhluk yang sempurna. Begitu pula para binatang, Teungku. Para binatang merupakan makhluk Allah. Makhluk Allah, akan tetapi mereka tidak tergolong ke dalam makhluk yang terindah dan tidak tercantum ke dalam makhluk yang sempurna. Sedangkan geutanyoe manusia merupakan makhluk Allah yang tergolong ke dalam makhluk yang terindah dan tercantum ke dalam makhluk yang sempurna. Sempurna that neuciptakan manusia oleh Allah mak. Cukup sempurna neuciptakan manusia oleh Allah. Toh Teungku, pakon sempurna Teungku? Neukalon Teungku lôn peugah. Allah geuciptakan para malaikat hanya neuletakkan akal. Hana Allah hiasi hawa nafsu pada diri para malaikat. Kemudian binatang mak, Allah menciptakan binatang hanya neuletakkan hawa nafsu, hana Allah hiasi akal pada diri para binatang. Akan tetapi proses penciptaan geutanyoe manusia neuciptakan oleh Allah, neupeuduek akal dan neuindahkan deungon hawa nafsu. Maka di situlah tata letak bahwasanya geutanyoe manusia merupakan makhluk yang terindah, geutanyoe manusia merupakan makhluk yang paling sempurna. Tapi walau demikian, walau sempurna, walau indah penciptaan manusia neuciptakan oleh Allah, kebanyakan geutanyoe manusia nyang udeb bak akhé zameun nyoe mak, rasa bersyukur geutanyoe terhadap nikmat nyang Allah berikan nyoe ka kureueng. Tanyoe nyang meuudeb pada akhé zameun nyoe, ayah meutuwah, kebanyakan rasa bersyukur geutanyoe terhadap nikmat Allah nyoe ka kureueng. Lakée meu'ah, kadang-kadang mi kon, cara bersyukur binatang ngon cara bersyukur geutanyoe manusia kadang-kadang ka carông binatang na. Bukti lôn peugah mi dalam riwayat, pernah tercatat dalam riwayat bahwasanya bak saboh siuroe Allah memerintahkan malaikat Jibril untuk neuyue jak wawancara saboh kubu nyang teungoh ikeumubang. Singkat cerita, mak meutuwah, treun teuk malaikat Jibril jak bak kubu. Peue geutanyong lé malaikat bak kubu, "Wahai kubu meutuwah, peue na seunang teuh di gata geuciptakan lé Allah sibagai kubu?" Diseuôt lé kubu, "Wahai malaikat, wahai malaikat Allah, lôn seunang that geuciptakan lé Allah sibagai kubu. Geuciptakan lé Allah uroe nyoe lôn sibagai kubu, cukup seunang lôn. Walaupun makanan lôn na leueng, walaupun lôn éh lam leuhop lagée nyoe rupa, walaupun lôn hitam leugam lagée nyoe rupa, teutapi lôn cukup seunang geuciptakan lé Allah sibagai kubu, keutimbang lôn geuciptakan sibagai lheueng." Neuturi kubu, mak. Hai mak, neuturi kubu. Hai alu'i tinggai teuh, ék na hana taturi kubu. Kubu jeuet jipeugah haba, mak. Pada dasarnya kubu jeuet jipeugah haba, Teungku. Pada dasarnya kubu jeuet jipeugah haba. Ubena binatang nyang na lam donya, mak meutuwah, nyoe mandum jeuet jipeugah haba pada dasarnya. Pajan phon han jeuet jipeugah haba lé binatang? Teujadi kisah keutika Allah neupeutreun Nabiullah Adam dari syeuruga keunoe u donya. Neupeutreun Nabiullah Adam dan Siti Hawa keunoe u donya lé Allah. Nabi Adam dan Siti Hawa hana makan, hana minum seulama 40 thon, meutuléh lam riwayat. 40 thon hana makan, hana minum. Tiba di saát nyan Nabi Adam meurasa deuk, meurasa grah. Neubeudôh Nabi Adam neulapor bak Allah, "Ya Allah, lôn ya Allah 40 thon ka ya Allah hana lôn pajoh sapeue, hana makan, hana minum ya Allah, uroe nyoe lôn ya Allah ka deuk." Maka watée di saát geumeulapor lé Nabi Adam bak Allah, geuhôi teuh lé Allah malaikat Jibril, "Wahai Jibril, treun siat keudeh u bumoe, jak peurunoe Nabi Adam teumajôk." Jak peurunoe Nabi Adam, meunyoe basa geutanyoe uroe nyoe. Jadi, treunlah malaikat Jibril, geupeutreun teuk kubu-kubu dua boh, geupeurunoe teuk lah Nabiullah Adam untuk meu-u. Jadi, geupeurunoe, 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 geupeurunoe lé malaikat Jibril sehingga Nabi Adam ka jeuet meu-u. Watée di saát Nabi Adam ka jeuet meu-u, geubeudôh geumeu-u. Nyan teungoh geumeu-u-meu-u, geumeu-u-meu-u, geumeu-u-meu-u lé Nabi Adam, dua boh kubu nyang geukirém bunoe göt keudeh jak. Tiba-tiba di saát teungoh geumeu-u-meu-u, geumeu-u-meu-u, salah saboh dari kubu nyoe mak han tem jak lé, ka idong. Keubeutulan bak jaroe Nabi masa nyan na seuneupot, seulinut meunyoe basa geutanyoe. Jadi, wab kareuna kubu saboh ka idong, pri seuneupot bak punggong. Teukeujot kubu. Watée teukeujot, di u likot. Hah? Ka geutak seupot, ikheun lé kubu. Geuseuôt lé Nabiullah Adam, "Pakriban han taseupot rôh, tapeurintah yue meu-u, han ka tem meu-u, ka eu ngon kheueh ka ijak lagée biasa, i kah ka kadong, maka kuseupot," kheun Nabiullah Adam. Peue diseuôt lé kubu mak, diseuôt lé kubu, "Barô nyan salah lôn ka neuseupot. Droeneuh salah ngon Allah lam syeuruga na geuseupot neuh." Geupeugah lé Allah, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Bék gata pajoh aka, bék gata peutoe akan bak kayée nyan. Tapi droeneuh kon lé neupeutoe, malah neupajoh. Salah droeneuh ngon Allah hana lagée geuseupôt. Bék ôk barô salah lôn ka neuseupôt. Seuneupot ataupun seulinut nyang na bak jaroe Nabiullah Adam teungku rhot. Malée geuh ngon keubeue nyan, geuplueng ju geujak meungadu bak Allah. "Ya Allah, ya Allah, uroe nyoe, ya Allah, keubeue nyan ka iseumalée lôn, ya Allah. Kok brat malée lôn ngon keubeue, ya Allah. Lôn mohon, ya Allah, lôn meulakée bak Droeneuh, ya Allah, ubena binatang nyang na lam donya neurahôb keudeh lisan, bék jeuet lé peugah haba, cukôp malée lôn, ya Allah, ngon binatang." Maka wab kareuna keujadian nyan keuh mak, neupeurintah oleh Allah malaikat Jibril untuk yue rahôb lisan ubena binatang, seuhingga binatang han jeuet lé peugah haba sampoe án uroe nyoe. Coba mi tabayangkan, bila seandainya hana keujadian nyang meunimpa Nabi Adam nyang lagée nyoe rupa, sampoe án uroe nyoe, manok, kaméng, keubeue mantong jeuet jipeugah haba. Bila seandainya hana keujadian nyang meunimpa Nabi Adam nyang lagée nyan rupa, nyan sunggoh manok, leumo mantong jeuet peugah haba sampoe án uroe nyoe. Aci neukalon mi keubiasaan geutanyoe ureuëng inong meunan diazan di masjid, "Hayya 'alas shalah," di masjid. Tanyoe ho tajak, mak? Ti neuseuôt siat beujujur, ho tajak? Nyan kon ka tacok ju raga saboh keudeh lam geurupoh manok, ka nyoe. Lop, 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 lop. Ideh teungoh geuazan, teungoh lop, lop, lop lam geurupoh manok. Bila seandainya hana keujadian nyang meunimpa Nabi Adam lagée nyan, ikot lé manok mi. Peue ikot? Lop, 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 lop. Meugrek-meugrek, kukireuh keu lam broh ka teupeu droe ku. Tapi syukur, kareuna na keujadian lagée nyan sampoe án uroe nyoe, binatang han jeuet jipeugah haba. Meunan cit geutanyoe nyang agam-agam. Aci neukalon neupeurati, nyoe peukon lagée lôn peugah. Meunan iazan di masjid ka tacok parang saboh keudeh lam uwu leumo lheueh teuh, ka nyoe. Peue tapeubuet teuh? Bukon tacatok-catok naleueng. Takoh naleueng poh 4 bunoe ka beureh. Takubah mangat tak naleueng meutuwah nyan watée meugreb sabab. Meunan ka meugreb, bram, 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 ju tatak. Bila seandainya hana keujadian nyang meunimpa Nabi Adam, nyan ikheun lé leumo bak geutanyoe. Ka meugreb mantong inoe lam uwu lôn, kuglueng keunan lam broh ka teupeu droe ku. Tapi syukur, wab kareuna na keujadian nyang lagée nyan rupa, maka sampoe án uroe nyoe han jeuet jipeugah haba lé. Tapi beungéh-beungéh binatang mak teungoh-teungoh meugreb teungoh taparoh jih, kon taseumayang. Beungéh teungku, teungoh-teungoh meugreb lalée teulang jih hana taseumayang. Keumbali keupada dasar, peue teuma jipeugah lé keubeue, "Lôn seunang that geuciptakan lé Allah sibagai keubeue, keutimbang lôn geuciptakan sibagai lheueng." Beudôh malaikat jak bak lheueng, mak. Beudôh malaikat jak bak lheueng. Geutanyong lé malaikat bak lheueng, "Wahai lheueng meutuwah, peue na seunang teuh di gata geuciptakan lé Allah sibagai lheueng?" Diseuôt lé lheueng, "Wahai malaikat Allah, lôn uroe nyoe geuciptakan lé Allah sibagai lheueng cukôp brat seunang lôn. Walaupun makanan lôn boh rambot gob, walaupun lôn éh meugantung lagée nyoe rupa, walaupun kadang-kadang watée lôn éh ié abéh teumuka lôn, namun seunang that-that lôn geuciptakan lé Allah sibagai lheueng, keutimbang lôn geuciptakan sibagai glang." Beudôh malaikat jak bak glang mi. "Wahai glang meutuwah," geutanyong lé malaikat, "peue na seunang teuh di gata geuciptakan lé Allah sibagai glang?" Peue seuôt mi? "Malaikat, wahai malaikat Allah, ilôn kôb brat seunang lôn geuciptakan lé Allah sibagai glang, walaupun makanan lôn tanoh, walaupun lôn éh lam tanoh lagée nyoe rupa, walaupun lôn kadang-kadang maté lôn di ateueh tanoh di bawah teriknya matahari, nyang namun lôn cukôp seunang lôn geuciptakan lé Allah sibagai glang, keutimbang lôn geuciptakan sibagai manusia." Nyan diseuôt lé glang mak. Geutanyong lom lé malaikat, "Pakon meunan tapeugah?" "Malaikat, manusia indah diciptakan oleh Allah. Manusia sempurna diciptakan oleh Allah. Manusia sungguh luar biasa diciptakan oleh Allah. Tapi Tetapi kebanyakan daripada manusia tidak mensyukuri akan nikmat yang diberikan oleh Allah. Sehingga neuabadikan lé Allah dalam Al-Quran, "Walakinna aktsaran nas la yasykurun." Kebanyakan daripada manusia tidak bersyukur mereka itu akan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mak meutuwah, ayah meutuwah ureuëng syiek lôn, pandai-pandailah di dalam mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ayunan langkah selanjutnya, shalah ma'as salam, seulaweuet saleuem, selalu kita doakan, moga kiranya Allah limpahkan, Allah curahkan dalam leumung pang ulée alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon beureukat adanya peujuangan Rasulullah mak, maka uroe nyoe meuyuem geutanyoe ureuëng inong. Lakée meuáh mi, meuhai jeulamé geutanyoe ureuëng inong uroe nyoe beureukat peujuangan Nabi. Na akui peue hana? Hai mak, na akui peue hana? 15 manyam kadang-kadang, 20 manyam kadang-kadang, na nyang 30 kadang-kadang. Man neukali aju siat mak, 7 juta 800 ka simanyam. Meunyoe 30 manyam, meuhasab kalkulator. Inoe padum pasaran jeulamé mak? Hai mak, neuseuôt bék teungak-ngak goe teumé. Mi, ina nyang lam masjid nyan, inoe padum pasaran jeulamé? 30. Ci lôn eu muka 30. Buka mak, ha? Aneuk muda deungoe nyoe lôn peugah tip murah jeulamé malam nyoe. Mak, Nabi neupeugah, "Khairun nisa ahsanahunna wujuha wa arsakhahunna mahura." Sebaik-baik perempuan itulah mereka yang cantik-cantik wajah dan murah jeulamé. Na barang inoe. Lheueh tari murah jeulamé lom, nyan ureuëng inong nyang paleng gét neupeugah lé Nabi. Ladôm uroe nyoe meuáh kon tapeugah, mi kon tapeugah, na nyang murah, watée ta-eu hi sama warna lagée warna tông thon nyoe. Nyoe beumurah beutari lom, nyan ureuëng inong nyang paleng gét neupeugah lé Rasulullah. Pakon meuyuem geutanyoe ureuëng inong? Beureukat adanya peujuangan Rasulullah. Pakon mulia geutanyoe ureuëng inong? Geuangkat harkat dan martabat geutanyoe ureuëng inong mi wab dikarenakan peujuangan Rasulullah. Pantas dan wajarnya oleh geutanyoe tiep thon tapeugét peurayaan Maulid sebagai bentuk syukur geutanyoe terhadap kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salam ma'as salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dalam menegakkan kalimatul haq, yakni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, yang mana oleh para sahabat rela yatim aneuk, rela janda peurumoh, hana neupike sapeue, yang penting Islam beuteusebar ke seluruh penjuru dunia. Berkat adanya perjuangan Rasulullah dan perjuangan para sahabat, Teungku, sehingga manisnya Islam sampoe saat nyoe tareumpok rasa di geutanyoe bersama. Kemudian, salam ma'as salam kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin ataupun ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama ahli masa nyang na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyang fana nyoe. Ulama nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe mak, mereka laksana peulita dikala geutanyoe beurada di dalam keugelapan. Ulama nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe ayah, mereka laksana payong dikala geutanyoe beurada di dalam keuhujanan. Artinya putra, seluruh persoalan-persoalan umat, ulamalah yang menangani persoalan tersebut. Maka bék beungéh teuh keu ulama, Teungku. Maka bék beungéh teuh keu ulama mak, bék han ék takalon ulama mak. Al ulama'u habibullah. Ulama nyan kekasih Allah. Cuma uroe nyoe, bila keu kekasih Allah itanyoe han ék takalon. Bila keu kekasih Allah itanyoe benci ruman teuh han ék takalon, secara otomatis sama lagée ka beungéh teuh terhadap kekasih-kekasih Allah. Beungéh teuh terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma meunyoe keu Allah ka hana galak, keu Allah itanyoe ka tabeungéh peue haba lom, maka bék beungéh, bék han ék kalon, bék caci maki para alim ulama. Mautul alim, mautul alam, neupeugah lé Rasulullah, meninggalnya para alim ulama merupakan musibah terbesar bagi geutanyoe penduduk bumi. Hana mak musibah paling rayeuk bila dibandingkan dengan musibah meninggalnya para alim ulama. Tsunami thon 2004 di Banda Aceh, na teuingat mantong mi? Diakui oleh dunia itu merupakan musibah terbesar. Tapi bila tabandingkan dengan musibah meninggal ulama mak meutuah, hana banding, rayeuk that-that musibah meninggalnya para alim ulama. Gempa di Pidie Jaya diakui oleh dunia itu merupakan musibah terbesar, Teungku. Tapi bila tabandingkan dengan musibah meninggalnya para alim ulama, nyoe hana banding. Rayeuk that-that musibah meninggalnya para alim ulama. Pakon meunan neupeugah, Teungku? Musibah tsunami thon 2004 di Banda Aceh mak hanya melenyapkan harta dan jiwa manusia. Sedangkan bila meninggalnya para alim ulama, ditakutkan gadôh Islam segenap umat manusia. Musibah gadôh Islam umat manusia leubeh rayeuk bila dibandingkan dengan musibah gadôh jiwa dan gadôh harta. Maka selanjutnya, salam ta'zim yang mulia serta yang sama-sama kita muliakan, gurée geutanyoe bersama Abi selaku pimpinan Dayah Darul Islah yang sangat mulia nyoe, kita doakan moga Allah selalu mencurahkan rahmat beusabe-sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, amin ya Rabbal Alamin. Ta'zim yang mulia kepada Bapak Geuchik nyang ka meutingkuti jih deungon geutanyoe bersama. Di Bapak Geuchik kok hék kadang-kadang mak geutamong lorong nyoe geuteubiet lorong jih. Watée-watée geuhabéh bak geupike keu geutanyoe bersama. Juga kita doakan, moga kiranya Bapak Geuchik beuseulalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ta'zim yang mulia kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan seluruh aparatur desa yang han mungkin lôn tuan rincikan satu persatu, yang namun tidak kurang rasa hormat daripada ulôn tuan. Ta'zim yang mulia kepada ketua pemuda dan anggotanya, ketua pemudi dan anggotanya. Mudah-mudahan aneuk muda nyang na lam gampông geutanyoe nyoe mak beulaksana u muda. Kiban makna, ie maméh asoe meurasa. Tameulakée bak Allah, bék neujadikan aneuk muda-aneuk muda lam gampông geutanyoe lagée laksana ugroe. Kiban makna, ie besyueng asoe payah taböh. Mudah-mudahan mandum-mandum pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe selalu dalam lindungan Allah. Amin ya Allah, amin ya Rabbal Alamin. Selanjutnya, hana tuwoe cit bahasa mulia kepada seluruh hadirin, ureuëng syiek lôn, aduen lôn, adoe-adoe lôn, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, sigohlom panjang lebar lôn tuan peugah haba, lôn neuk teumanyong sikrek bak awak droeneuh jeuet. Hai Mi, sigohlom panjang lebar lôn tuan peugah haba, lôn neuk teumanyong sikrek bak ureuëng droeneuh jeuet. Jeuet, alhamdulillah. Peue poh tapiôh, mak? Peue poh pakat piôh? Poh 12. Insya Allah. Hai mak, sigohlom panjang lebar lôn tuan peugah haba, lôn neuteumanyong sikrek. Mak, peue tujuan neujak keunoe malam nyoe, mak? Na deungoe dakwah? Beutôi na deungoe dakwah? Kon na kalon teungku kon? Atra meunoe jih mi, na ureuëng jak dakwah na dua versi. Ureuëng jak dakwah na dua macam. Na nyang peurtama ureuëng jak kalon teungku. Kadang-kadang na ipeugah komentar lé komentator bunoe uroe, "Kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kami adakan di halaman Masjid Al-Uid, Peusangan di Krueng, Kabupaten Bireuen, dengan penceramah tunggal Teungku Batée." Meusu geupeugah. Nyan Kak Ani nyang teungoh adé padé binéh jalan ka geusilak satu-satu geuda bak Kak Ana. "Hai nah, hai nah, kajak dakwah i kah teumalam. Kujak soe peugah haba, watée kupeugah rayeuk." Nyan na nyang teubayang watée kheun Teungku Batée mak ureuëng raya, panyang, itam, meubrewok, bulée dada lom. Watée trok, nyang keuh meunoe. Nyang keuh meunoe nyang trok, hana itam, hana raya, hana panyang, hana meubrewok, hana mulée dada. Lôn neutanyong mak, bubé ilée na keucewa lagée nyoe trok teungku? Beujujur neupeugah na keucewa lagée nyoe trok teungku? Hana, alhamdulillah, ureuëng gampông, ureuëng inong gampông Al-Uid nyoe kôb jroh-jroh, hana keucewa geupakon, karena memang kon geujak kalon teungku, tapi geujak deungoe ileumé. Soe seuôt ileumé lam kawan? Ileumé tapeugah ileumé su, ka keuh meunan bék tapike kadang aneuk muda, wajar ni. Nyoe aneuk muda lagée nyan pikiran wajar. Tanyoe ka hana teuingat-teuingat lé keu ileumé kan? Oka. Hadir geutanyoe malam nyoe mak tajak deungoe dakwah. Hadir geutanyoe tajak deungoe dakwah teungku. Hadir geutanyoe tajak deungoe dakwah seucara otomatis sama lagée hadir dalam majlis ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis neupeugah, "Al-hadiru majlis alim afdalun min alfin rakaatin." Hadir geutanyoe tajak deungoe dakwah mak meutuwah, leubeh le pahala keutimbang taseumbahyang sunat 1000 boh rakaat. Ék neuseumbahyang sunat 1000 boh rakaat mak? Han ék. Jangankan 1000 boh rakaat teungku, 20 rakaat lam taraweh karat. Jangankan 1000 boh rakaat, 20 rakaat lam taraweh tamusom-musom, tapiléh-piléh imum keu nyoe mak. Taeu teuh imum nyang lagée simpatisan keu nyan tajak taraweh, meunyoe imum agak lamba bacut lagée moto meu hana tajak taraweh. Nyang peureulée peugah han ék tapeubuet. Han ék tapeubuet seumbahyang rakaat 1000, seumbahyang sunat 1000 boh rakaat, tapi deungon hadir geutanyoe bak majlis ilmu, neubi pahala oleh Allah leubeh le keutimbang taseumbahyang sunat 1000 boh rakaat. Keumudian, neusambong lé Rasulullah dalam hadis, hadir geutanyoe tajak deungoe dakwah, hadir geutanyoe tajak deungoe ileumé agama, leubeh le neubi pahala oleh Allah daripada tajak saweue 1000 droe ureuëng sakét. Ék tasaweue teungku 1000 droe ureuëng sakét? Ék tasaweue mak 1000 droe ureuëng sakét? Han ék. Meuseu that tapeutrok jak saweue, han ék tapeuna saka. Meunyoe that tapeutrok jak saweue, han ék tapeuna boh juru. Han ék tasaweue 1000 droe ureuëng sakét. Tapi deungon hadir bak majlis ileumé, neubi pahala oleh Allah leubeh le keutimbang tasaweue 1000 droe ureuëng sakét. Jak bak ureuëng sakét mak, jak bak ureuëng sakét na adab-adab droe dih. Putra adab teungku, ureuëng sakét na dua boh model mak, neudeungoe lôn peugah. Ureuëng sakét na dua boh model. Nyang peurtama na sakét nyang na harapan puléh. Dan nyang keudua, na sakét hana harapan puléh, nyang na harapan maté. Meunyoe surah geutanyoe uroe nyoe ka na. Jadi, bila ureuëng sakét nyang tasaweue nyan na harapan puléh, sunat bagi geutanyoe ureuëng jak saweue, Bi seumangat keupada ureuëng sakét teuseubut. Bi seumangat. Hai peue sakét neuh, tumot binéh punggong ku. Kali bi ubat ka, aci kukalon ubat sigoe. Oh, meunyoe nyoe ubat, insya Allah singoh ka puléh. Lôn awai ubat nyoe sikujih watée sakét tumot. Bi seumangat keupada ureuëng nyang sakét sunat, mak meutuwah. Bék piôh ureuëng sakét. Atra tanyoe ka teukakai, tu nyan sai ka tajak bak ureuëng sakét, hai peue sakét keuh, hana keuh, tumot empat binéh punggong, kubit raya hana beureutoh-beureutoh mata, padahai ka na. Kali bi ubat dokto, ka ci kukalon sigoe ubat, ka geupeuleumah ubat. Oh ku ya Allah, ubat kah jieb nyoe kôb sama lagée ubat teutangga lôn. Geutanyong lé ureuëng sakét, ka puléh teutangga kah? Peue puléh? Meunujoh gohlom. Nyan bahasa-bahasa lagée nyan mak, bahasa peuyö ureuëng sakét, huköm jih meukruh. Kadang-kadang ngon wab geutanyoe peuyö, meuninggai geuh bak tapeuyö. Nyan nyang peurtama, bila ureuëng sakét na harapan puléh, sunat bi seumangat keupada ureuëng sakét teuseubut. Nyang keudua, Teungku, ureuëng sakét hana harapan puléh, nyang na harapan maté. Hai sakét nazak, sakét sakratul maut. Sunat bagi geutanyoe nyang jak saweue mak, peutalkin deungon kalimat, "La ilaha illallah." Sunat peutalkin. Bék lé tanyong beurangkapeue meunyoe ureuëng nyang ka nazak. Bék lé ya tanyong mawa neuturi lôn, gobnyan ka meuninggai geuh. Itanyong mantong neuturi lôn, hai meugeubleuk piléh. Bék lé peugah neuturi lôn mak, peutalkin deungon kalimat la ilaha illallah. Nyang watée di saat na geuturi, tajeulaskan lom. Hai peue hana neuturi roh tanyoe sapat meukat pliek dua depan simpang jih jameun. Bék lé meunan. Taeu gobnyan ka nazak, peutalkin deungon kalimat la ilaha illallah. Pakon payah peutalkin Teungku? Janji Rasulullah mak, "Man qala akhirul kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang siapa yang akhir kehidupannya dapat mengucapkan kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, ureuëng nyan geujamin syurga oleh Rasulullah. Meunan lé tapeutalkin lé tanyoe, bék lé tapeugah-peugah haba, tapreh abéh geutarek nyawöng lé malaikat. Meunan abéh lheueh tanyoe peutalkin, insya Allah tamong syurga. Ha, ka lheueh tapeutalkin, "La ilaha illallah." Ka lheueh geuseuôt mi ka? Lheueh geuseuôt, im bék peugah-peugah haba lé. Bék peugah-peugah haba lé, im meunyoe sampoe abéh. Meuseugra geurhô geulakée ie lheueh tapeutalkin. Ai, neubi ie dua neuk. Tabi ju ie, lheueh tabi ie tapeutalkin ju lom. Kareuna ka geupeugah haba bunoe. Pokok jih, akhir keuhidupan, peunutupan, beu deungon kalimat la ilaha illallah. Keumbali mak keupada konteks dasar. Hadir geutanyoe tajak deungoe dakwah. Hadir geutanyoe tajak deungoe ileumèe agama. Leubeh le pahala keutimbang tajak saweue siribèe droe ureuëng sakét. Leubeh le pahala daripada taseumayang sunat 1000 boh rakaat. Leubeh le pahala lagée tasaweue 1000 droe ureuëng sakét. Walau keudeh trok keunoe bak teumpat majeulis ileumèe teungeut. Meuseu watée taéh beuet teungeut teuh, watée tajak dakwah teungeut teuh, walau teungeut mak, pahala teutab sama neubi lé Allah ngon ureuëng hana teungeut. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, "Teungku, mangat that-that ijih meunyoe meunan." "Hai mangat keuh, meunyoe peureulée singoh neuba bantai-bantai neumita sagoe geureubong ju neuéh, na hana meudaleh." Pahala teutab sama neubi lé Allah, cuma pat beda, na beda kon hana. Pat beda Teungku, neueu logika lôn peugah mak. Geubeudôh Pak Geuchik ngon Teungku Imum, dua ureuëng nyan malam nyoe geubeudôh geujak u Medan geuék moto Simpati Star inan mantong. Mandua geuék moto. Ho geujak? Geujak u Medan. Ka. Jadi, Teungku Imum, wab kareuna hék that maulid bunoe uroe, watée ék moto teungeut. Teungeut geulam Simpati Star nyan. Pak Geuchik hék cit bunoe uroe kon hana hék. Cuma Pak Geuchik na poding, na jieb kupi pineung nyen. Jadi hana teungeut. Atra ka meunan Pak Geuchik na ngon poding, Teungku Imum meunurot nyan. Jadi Pak Geuchik hana teungeut. Nyang lôn neuk tanyong ayah, nyang lôn neuk tanyong mak, singoh beungoh Teungku Imum ngon Pak Geuchik ék trok u Medan mandua geuh? Ék trok u Medan mandua geuh? Trok. Cuma pat beda. Pak Geuchik hana geuéh. Geurumpok kalon alôn-alôn kota Lhokseumawe. Geurumpok kalon alôn-alôn kota Idi Rayeuk. Geurumpok kalon kupu-kupu malam di kota Langsa. Di Teungku Imum teungeut, hana meurumpok kalon apui gobnyan. Meunan cit tamsil geutanyoe, jak beuet geutanyoe deungoe dakwah nyang hana teungeut meurumpok deungoe iéleumé agama. Man meunyoe nyang teungeut hana meurumpok deungoe sapeue gobnyan, nyang na tok tarek keudroe. Dari phon trok tarek keudroe, sampai habéh gobnyan tarek keudroe. Nyan sagai beda. Pahala teutap sama neubi lé Allah. Boh ka mak. Hadir geutanyoe bak malam nyoe ayah, hadir geutanyoe malam nyoe mi meutuwah, itulah untuk tapeurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk oleh Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe tajak peumulia ureuëng nyang neupeumulia oleh Allah. Hadir geutanyoe bak malam nyoe tajak peuagong ureuëng nyang neupeuagong oleh Allah. Soe teuma ureuëng nyan? Itulah Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia agung, insan mulia, manusia yang sempurna, manusia yang maksum, terpelihara daripada dosa. Ataupun meunyoe bahasa Aceh mak, acara geutanyoe malam nyoe ataupun dakwah geutanyoe malam nyoe, itulah dakwah maulid. Ataupun nyoe bahasa geutanyoe Aceh, dakwah mulod. Mulod. Dasar droe mak kon mulod, peucit maulidun. Maulidun nyoe kosa kata Arab, artinya bulan yang dilahirkan baginda Nabi. Cuma ka tapeupleue lé geutanyoe ureuëng Aceh dari dasar maulid menjadi mulod. Ata ka meunan Teungku, geutanyoe ureuëng Aceh kon kôb galak tapeupleue-peupleue bahasa. Kadang-kadang taboh nan aneuëk mak kôb lagak taboh nan aneuëk. Peue taboh nan aneuëk? Ismail, kôb lagak nan Ismail lagée nan Nabi keudeh. Tahôi soe? E sagoe nyoe, e sagoe jéh, e sagoe nyoe, e sagoe jéh. Meunyoe tajam-tajam takheun roh meukheun, e, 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 e. Bék tapeupleue mak meutuwah, takheun lagée na pakon. Karena nama merupakan sebuah doa, gét takheun, gét doa. Teuma meunyoe e, e peue doa teuma Teungku nyan. Meunan cit nan aneuëk nyang inong-inong kôb lagak taboh nan aneuëk Aisyah. Kôb lagak nan Aisyah nyan lagée nan peurumoh Nabi. Tahôi soe? Syah. Syah sagoe nyoe, syah sagoe jéh. Syah sagoe nyoe, syah sagoe jéh. Syah nyan mak kosa kata Arab, makna droe neuteupeue. Oh, lakée meu'ah, syah nyoe kosa kata Arab, makna droe nyoe bahasa nyoe kaméng. Mai tanyoe pih nyang nan-nan syah watée yôi, syah, taseuôt. Padahai kaméng, yôi, tanyoe nyang seuôt. Bék tapeupleue-peupleue bahasa, pakon? Karena nama merupakan sebuah doa, gét tameudoa, gét tahôi gét doa, hana gét tahôi hana gét doa. Dakwah geutanyoe malam nyoe mak, dakwah maulid. Dakwah memperingati hari lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneuëk meutuwah, nyak. Lahé Nabi pajan, neuk? Halo. 12 Rabiul, kôb carông-carông ngon droe. Nah, hana sama lagée droe ni. Neu-eu mak, neu-eu mak lôn tes, neu-eu mak, neu-eu lôn tes aneuëk droe na carông peue hana. Aneuëk ka peuleumah carông bak mak keu sigoe aneuëk meutuwah beuh, ka sambong ata teungku kheun nyoe beuh. Ka duek, ka siap. Ka siap, bak baroe keuh. Ka, sambong. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Na carông aneuëk droeneuh mak? Na carông neuroe mak. Teungku saboh neuyue, ci neuyue saboh teuh han jeuet lé, neu-eu lôn tre lom beuh. Neuk, mak, mak han patéh uroe carông. Nyoe saboh teuh beuh. Ka siap. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Na carông neuroe mak. Pakon carông? Wab kareuna na ijak beuet. Neuk ka ie mawakah keuneuk terima keutiga beuh. Mak neusambong, mak atra lôn kheun nyoe, mak neutem. Neutem. Ka mak bismillah, neudeungoe beupah neusambong beupah that beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Ai ma bèk neukhém, neusambong, neusambong. Ai, carông awak droe kon? Nyoe kon? Geuseuôt lé ureueng inong lam masjid nyan, "Teungku, mangat aneuk miet kôb ét-ét neuyue, i kamoe surat panyang." Neudeungoe lôn tre surat panyang bak aneuk neuh beuh, neudeungoe. Neuk ka sambong neuk beuh. Bèk yo keu ka sambong beuh. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ka kheun ju beuhabéh, ka habéh ka peugah beuh. Neukalon meunyoe neuk carông kan? Carông pakon? Kareuna na ijak beuet. Nyan. Wab kareuna na ijak beuet, na peundidikan agama, maka carông di peue nyang tayue jeuet ineuk, luar biasa. Maka mak meutuwah, aneuk bèk sagai-sagai hana neujok bak beuet, neujok bak beuet aneuk, supaya pakon? Teudidik akhlak jih, teudidik moral jih. Woe lom bak sot mak meutuwah. Acara geutanyoe malam nyoe itulah acara memperingati Maulid. Peugöt Maulid, mak, peugöt Maulid, ayah, merupakan buet mulia. Peugöt Maulid mi merupakan buet ta'zim, buet nyang sangat mulia, memang mulia di sisi Allah. Wab kareuna peugöt Maulid nyoe buet ta'zim, wab kareuna peugöt Maulid nyoe buet mulia, bèk na sagai-sagai nyang beurani jak peugah peugöt Maulid nyoe bid'ah. Bila seandainya ada yang berani mengatakan peugöt Maulid nyoe bid'ah, ditakutkan singoh uroe akhirat, singoh uroe kiamat, Rasulullah han neupeureumeun geutanyoe. Rasulullah han neubi syafaat keupada geutanyoe, mak. Bila singoh uroe akhirat, bila singoh uroe kiamat, Rasulullah hana neubi syafaat keupada geutanyoe, hendak ke mana syafaat yang kita cari, mak? Nabi laén hana geureumpok peureumeun tanyoe. Hanya Rasulullah lah yang akan menjadi penolong geutanyoe singoh uroe kiamat. Hanya Rasulullah lah yang akan bi syafaat keupada geutanyoe. Maka bèk tapeugah-peugah peugöt Maulid nyoe bid'ah. Geutanyoe ka mangat uroe nyoe. Bak na tafai sikrek hadis, "Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar." Tiep-tiep bid'ah nyoe sesat, tiep-tiep sesat tamong neuraka. Beu-beu peugah haba, peutamong lé gob lam neuraka. Beu-beu peugah haba, peutamong lé gob lam neuraka. Meuteu'oh droe panitia neuraka, bèk meunan. Maulid nyoe buet nyang mulia, buet nyang memang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bèk tapeugah-peugah bid'ah. Meunyoe Rasulullah han geubi syafaat keupada geutanyoe, bak soe talakèe syafaat lom? Maulana ya habibi, maulana ya tabibi, maulana ya habibi, maulana ya tabibi. Meunyoe kon Rasulullah nyang bi syafaat keupada geutanyoe singoh mak, hana nabi laén hana geureumpok peureumeun tanyoe. Nyoe buet mulia, buet ta'zim, maka bèk sagai-sagai tapeugah buet lagèe nyoe han jeuet. Peugöt Maulid na padum-padum boh macam, mak meutuwah. Peugöt Maulid na padum-padum boh macam. Nyang peurtama, jeuet peugöt Maulid deungon cara tameuseulaweuet keu Rasulullah. Hana khanduri. Seulaweuet tok? Boleh. Seulaweuet untuk mengagungkan Rasulullah nyan geupeunan maulid cit. Teungoh taduek-duek di rumoh, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Teungoh taduek-duek di rumoh, sira tamagut, sira tapéh alat, sira taseumeurah, sira taseumampôh, jeuet tameuseulaweuet untuk peuagong uroe keulahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan geupeunan maulid cit, mak. Salah satu hikmah meuseulaweuet, mak. Hikmah meuseulaweuet cukôp jai. Salah satu hikmah meuseulaweuet itulah geutunaikan hajat oleh Allah. Nyoe hikmah meuseulaweuet, ayah. Salah satu hikmah meuseulaweuet geutunaikan keubutuhan teuh oleh Allah. Geutunaikan keubutuhan oleh Allah. Contoh, mak. Di rumoh na aneuk dara tumu ka 40 thon. Jangankan ureuëng nyang lakée, murit SMS kadang tan. Nyan beuleu-leu meuseulaweuet. Insya Allah, deungon beureukat seulaweuet geutunaikan hajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Keutika hak nyang neuyue oleh Allah ka geutanyoe peuseuleusai, ayah, insya Allah hak geutanyoe juga neupeuseuleusoe oleh Allah. Uroe nyoe, Teungku, pakon masalah udeb geutanyoe sabe-sabe lam masalah hantom pernah seuleusai. Masalah ekonomi sabe-sabe terbelit-belit dalam masalah hantom pernah seuleusai. Masalah keuluwarga sabe-sabe meumasalah hantom pernah seuleusai. Oleh nyan masalah utang sabe-sabe terbelit-belit dalam utang hantom pernah seuleusai. Lam udeb kôb jai masalah nyang hana seuleusai. Pakon? Patôt tapeugét peurtanyaan nyang gét raya. Jawaban jih, mak, mungken hak Allah gohlom geutanyoe seuleusaikan. Seuleusaikan ilée hak Allah, insya Allah, Allah geupeuseuleusoe hak geutanyoe. Peutuntas ilée hak Allah, insya Allah, Allah geupeutuntas hak geutanyoe. Dalam kitab An-Nawadir neuceuritakan, mak, bahwa bak saboh siuroe Hamid Al-Lufaf, Hamid Al-Lufaf geuneuk jak bak Jumat. Ka geusôk bajée nyang gét rapi, peci ka béreh, dumpeue ka béreh. Geuteubiet geuneuk jak bak Jumat, trok bak pintoe geuneuk sôk silop. Watée geuneuk sôk silop, geukalon blah uneuen, keuleudée lam wu ka hana lé. Geupaleng wie, ié lam keubon kurma ka tho. Óh lheueh nyan, geuhôi lé ureuëng inong di likot, "Abang, bék ilée neujak bak Jumat. Nyoe i rumoh hana sapeue na, tupông ka abéh, hana ngon tapeugah ruti, neuwoe droe bak Jumat hana peue tapajoh eunteuk." Lhée boh masalah dalam keuhidupan Hamid Al-Lufaf. Dudoe geuseumiké, kiban cara nyoe. Meunyoe tajak bak Jumat, keuleudée hana soe nyang seutôt. Meunyoe tajak bak Jumat, ié lam keubon kurma hana soe peuék, keubon kurma maté. Meunyoe tajak bak Jumat, hana soe nyang mita teupông, ureuëng inong lôn deuk. Bingong Hamid Al-Lufaf. Jadi dudoe tingan geuh. Jumat hak Allah. Kurma hak lôn. Ruti keu ureuëng inong hak lôn. Óh lheueh nyan lom keuleudée nyang ka gadôh nyoe hak lôn. Jumat hak Allah. Harus lôn seuleusaikan ilée hak Allah. Nyan tanda ureuëng carông, dua goe geuseumiké tanda ureuëng carông. Lupa geusôk silop, bruh, geujak bak Jumat. Jadi singkat cerita, geuwoe bak Jumat, geukalon lam wu ka na keuleudée. Geukalon lam poh kurma ka peunoh ié. Óh lheueh nyan geuwoe geutamong ju keudeh bak dapu, geubuka sangé, ka jeuet keu kuéh teupông ruti nyang hana bunoe. Dudoe geuhôi ureuëng inong geuh, "Hai ma di, ka na lagoe keuleudée pat lam wu pakon?" "Hana bui, leupah abu jak Jumat bunoe, keuleudée tanyoe ilét lé rimueng, meucru-cru iplueng keunoe lam wu." Alhamdulillah. "Ma lam keubon kurma ka na ié lagoe?" "Leupah abu jak Jumat bunoe, na ureuëng hana geujak Jumat geumusom ideh di sampéng lampôh kurma tanyoe. Lheueh geupeuék ié geumusom, teungeut geuh, Hana watée ka teuingat geuh hana geupeulon ié, peunoh lam keubon gobnyan, ilée lam keubon tanyoe. Alhamdulillah. Meunyoe pané teupông nyang tapeugah ruti, leupah Abu jak jeumah bunoe, na ureueng inong ka seudeukah teupông, lôn peugah ju kueh dan apa tapajoh. Alhamdulillah. Saboh geuseuleusaikan hak Allah lé Hamid Al-Lufaf, Teungku. Lhée boh hak Hamid Al-Lufaf geutuntaskan oleh Allah. Jak Jumat sagai geupeuseuleusai hak Allah lé Hamid Al-Lufaf. Lhée boh masalah dalam keuhidupan Hamid Al-Lufaf geuseuleusaikan oleh Allah. Maka, mak meutuwah, ayah meutuwah yang dimuliakan oleh Allah, selesaikan hak Allah. Beuyakin neuh, insya Allah, Allah akan geuseuleusaikan hak geutanyoe. Meunyoe tanyoe kapah ngon Allah, ibadah beureh, buet nyang neuyue neukeureujakan, buet nyang neupeurintahkan oleh Allah tatem keureujakan, insya Allah udeb geutanyoe aman, mak. Insya Allah udeb geutanyoe teuntram, damai, aman, sentosa. Maka deungon hadirnya Baginda Rasulullah, Nabi, mak, Nabi neupeulikot donya nyoe hana neukeubah wasiat sapeue. Nyang na neukeubah lé Nabi neupeulikot donya, ayah, putra, ilmu. Ilmu nyang neuwariskan lé Rasulullah. Maka uroe nyoe ketika na majlis taklim inoe masjid, jak hadir bak majlis taklim tersebut. Ketika na majlis taklim di meunasah, jak hadir bak majlis taklim tersebut. Na majlis taklim bak balée beuet, jak beuet, ék beuet, hadir bak majlis taklim tersebut. Pakon? Karena pengajian nyoe, menuntut ilmu nyoe memang buet nyang neuwajibkan oleh Allah dan merupakan wasiat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe nyang inong-inong, nyang dara-dara, jak beuet neubeuh. Jak beuet, ék beuet, walau keudeh trok u rumoh beuet lagée tapeugah bunoe. Lalée teugadang kan? Hana meudalée, nyang penting na ék beuet. Keubiasaan, mak, nyoe keubiasaan. Keubiasaan boh aneuk dara, boh geutanyoe nyang tuha-tuha. Pokok jih ureueng inong. Meunyoe ureueng inong watée geuék beuet lalée geuh. Meunyoe nyang tuha-tuha kadang lalée ngon aneuk miet. I teungku meucakupôi geusurah di ikeue, i tanyoe lalée ngon tapeuim-peuim aneuk miet keudroe. Hana meudalée, nyang penting beuhadir bak beuet. Meunyoe nyang dara-dara i teungku musalop geusurah kitab ikeue, i jih lalée ngon ilô-ilô droe ngon ceureumen cét nyan. Atra ka meunan, i tanyoe ureueng inong ka na ceureumen cét saboh sajan nyoe. Cit jujur nyoe bukon ilée. Jadi nyang ceureumen cét ureueng inong teutap na, teungku. Ho nyang geujak nyan? Teungoh teungku teutap geulhô droe hana meudalée, nyang penting na ék beuet hana meudalée jih. Atra sika meunan, peulom i tanyoe ureueng inong kon kôb galak keu ceureumen kan? Kôb galak ureueng inong keu ceureumen. Nyan meunyoe tapakat jak khauri ureueng inong teungku. Oh ku ya Allah, beulumpah treb. Nyan i kamoe agak lheueh meujak antri tabunggah tadi sigoe rôn, ka lheueh mupake ngon ureueng ideh bak antri tabunggah, tawoe keunoe u rumoh, gohlom lheueh bak siap-siap nyan duek mak pakon. Lam kama lalée geuh ngon ceureumen raya nyan. Meunan lheueh geumanoe mak, brab lheueh geumanoe ngon duek geujak. Geudai keu ceureumen. Ka na ceureumen lam kama lam tualet. Nyan inan na ceureumen simeter leubeh ceureumen. Lalée geudong. Geudong keunoe kon, keudeh kon, keunoe pih kon. Sigohlom geusôk bajée, geucok HP. Gohlom sôk bajée geureumpok telepon ngon lom sigohlom sôk bajée. "Halo Aini. Hai, keuneuk tanyong peue warna rhoh peulami bak pesta i rumoh Yuni?" Nyan tanyong, peue tujuan nyan tanyong peulami gob bajée gohlom sôk? Nak sama warna bajée ngon warna peulami rupanya. Iseuôt lé si Aini, "Hana kuteupeue keu hana trok kubeuklam, tapi kudeungoe-deungoe na bak ureueng nyoe peulami bak rumoh Yuni sang warna ungu. Iji kon ka lheueh meukawen sigoe." Nyan bak kheun, beudôh kak nyoe geutot teuh bajée warna ungu. Brab, geubuka mari. Merah kon, geubeusu. Kuneng kon, geubeusu sabe. Ijo kon, geubeusu. Geulop-lop, geulop-lop, brak geuteumé bajée warna ungu. Dram geutarek, pram geusôk. Geuseutel keunoe uneuen ka beureh, geuseuttel wie ka beureh, geuputa lom. Boh geu-eu na gét keumang ata keue nyan. Nyan piasan nyan. Piasan bak ikeue ceureumen. Ka beureh. Ka beureh bajée ka timang, amita su jilbab teuma. Nyan jilbab pih hanjeuet warna laén, beuwarna ungu cit. Mangat peue ikheun nyan? Mangat matching ikheun. Nyan cok jilbab warna ungu, buka lemari jilbab, prap, buka lemari jilbab. Srap, tarék jilbab warna ungu. Nyan, tu nyang jilbab kan? Brap, geutarék. Ka geu-eu jilbab warna ungu, geubuka aju. Ya, bak geubuka jilbab. Ka lheueh geupeuduk brang dua thok, brang, brang geupeuduk. Ya, geupeuduk. Lheueh geupeuduk geu-eu teuk ikeue ceureumen mi meutuwah. Meunoe geu-eu kan? Ya. Geu-eu keunoe gohlom geupah, keu ceureumen. Geu-eu keunoe hana geupah. Ya, teuh gohlom geupah, geupike geupruh teuk. Nyan piasan. Piasan geutanyoe ureueng inong bak ceureumen. Nyoe peue kon mi ata lôn peugah? Nyan, óh lheueh geupruh jilbab, ka timang jilbab, ka beureh, ka beureh jilbab ka timang. Geucok liep teuma, geupeutoe dua boh langkah, sa, dua. Kon ka toe ngon ceureumen. Ya, geupeuduk. Ha, boh liep. Lheueh boh liep, nak saré liep. Nak saré liep. Ka beureh bah liep. Lakoe ideh. Karab saboh bungkôh bie rukok. Tit, tit, ideh, i luwa. Hai ma, bèk trép that, tajak khauri goe. Hana pat pajoh lé, bèk pajoh ku geumulo hon tu. Neupreh siat abang hai lôn boh minyeuk preh ilèe bèk-bèk ceurapèe tajak khauri gob. Cok minyeuk preh. Pasal beulakang minyeuk preh jameun. Preh minyeuk preh. Ka beureh preh minyeuk preh, mak, ka beureh ka geupeuduek dumpu, sigohlom teubiet cok tah cèt ilèe. Tah tanyoe ka na tah sampéng nyang saboh kan? Na ureueng inong nyang tah sampéng, cok tah sampéng lom, bram, cok. Ubé raya tah péng meuseureubai tan. Pat tateupeue hana péng watèe lakèe es krim, kan bak tanyoe lakèe péng kan? Ayah hana mi péng marubèe lam bloe es krim. Geucok ju tah, bram, geucok tah, geujak ilôn mak nyang habéh lôn geupike kon nyan. Sijeuem ka, sijeuem ka bunoe ideh bak ceureumen. Anseb, anseb bak ceureumen sijeuem nyan. Nyan sigohlom geuneuk honda lakoe geuh. Abang bèk ilèe abang lôn lô bèk uteuk, meurumpok lô bak teupion lakoe lôn. Nyan dub galak ateueh keu ceureumen. Tapi hana meudaleh, memang nyan kodrat geutanyoe. Nyan watèe ék ateueh honda, sigohlom jak meurumpok lô lom buka tapi, "Abang, bèk ilèe neujak, taselfie lé siôn." Lheueh selfie, barô jak. Walau demikian, walau lalè deungon ceureumen ba taék beuet aneuk dara hana meudaleh. Nyang peunteng beuet beuna, hanjeuet tinggai beuet pakon. Neupeugah Nabi, "Tarkul ta'allum kabirah." Meninggalkan pengajian dosa besar. Hana mayang. Woe lom bak sot mak, peugöt maulid bisa deungon cara meuseulaweuet. Bisa juga peugöt maulid deungon cara tabaca Al-Qur'an. Jeuet deungon cara tabaca Al-Qur'an. Tabaca Al-Qur'an taniet untuk mengagungkan uroe lahé Nabi boleh, hana masalah. Óh lheueh nyan peugöt maulid jeuet deungon cara tamukhauri. Lagèe bunoe uroe, na mukhauri bunoe uroe mak. Na tamukhauri, taundang aneuk yatim, taundang masyarakat, taundang teungku-teungku, peugöt khauri untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Óh lheueh nyan tameuseudeukah, tameuripèe-ripèe bèe-bèe sapo untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Ubé raya mak pahala meuseudeukah mak. Na meuseudeukah bunoe uroe mak. Hai mak, na meuseudeukah bunoe uroe. Ubé raya neubi pahala oleh Allah. Di dalam kitab An-Nawadin diceritakan kelebihan bersedekah. Rupanya bak saboh siuroe Siti Aisyah, istri Rasulullah. Siti Aisyah, istri Rasulullah, geubloe lamiet. Lamiet nyang geubloe lé Siti Aisyah rupanya asoe nuraka mak. Ka teutuléh dalam Lauh Mahfuz Allah, lamiet nyan asoe nuraka. Pat tateupeue teungku, geutreun malaikat Jibril neusah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, nyan lamiet nyang dibloe lé istri gata asoe nuraka. Peuteubiet lamiet nyan Muhammad bak rumoh gata Muhammad. Bèk na lé lamiet nyan lam rumoh gata Muhammad." Rasulullah, neuyue teubiet teuklah lamiet tersebut dalam rumoh. Jadi, karena ka geuyue teubiet, geujok peubeukalan lé Rasulullah seukantong kurma. Jadi, iteubiet teuk lamiet nyan. Iteubiet, ijak, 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 ijak lamiet. Tiba-tiba di teungoh-teungoh peurjalanan, lamiet nyan meurasa hék. Watée di saat hék, ipiôh. Lheueh ipiôh, ibuka teuk kurma nyang geujok lé Nabi bunoe. Ipajoh siblah. Siblah ipajoh. Siblah teuk ikubah, tinggai di saat teuk deuk-deuk teuk lom, tapajoh lom. Jadi tinggai ipajoh, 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 tiba-tiba na trok sidroe ureuëng tuha mak. Sidroe ureuëng tuha nyang deuk. Geulakée kurma nyan keu gobnyan. Tinggai di lamiet nyoe, alah, ilôn pih ka lheueh lôn pajoh saat nyoe. Jok teuklah siblah keu ureuëng tuha nyang deuk nyan. Siblah geupajoh, siblah teuk geumeuseudeukah keu ureuëng tuha nyang deuk nyan. Lam detik nyan mak meutuwah, neuubah takdir lamiet tersebut dari asoe nuraka menjadi asoe syurga. Pakon? Wab karena meuseudeukah sikhan kurma. Rupanya mak, rupanya ayah, keulebihan tameuseudeukah itulah dapat meurubah takdir. Seudeukah nyang kiban, Teungku? Seudeukah nyang ikhlas, tulus, niat karena Allah, tidak mengharap imbalan apapun. Leubeh-leubeh tameuseudeukah untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Seumoga tameudoa bak Allah, nyang na meuseudeukah, nyang na meuri péng untuk peugét maulid bunoe uroe, bila teutuléh dalam Lauh Mahfuz Allah asoe nuraka, beubeurubah menjadi asoe syurga. Amin ya rabbal alamin. Han meumada amin-amin mantong mak meunyoe hana seumayang. Han meumada amin-amin mantong meunyoe hana seumayang. Na seumayang mak? Na seumayang? Alhamdulillah, seumayang mak. Kôb brôk tanyoe hana seumayang.